ठीक है? और क्यों रो रहा है? हम मारा, डांटा, धमकी दिया, प्यार से बात किया ना। हाँ? वो बोलते हैं, हमारे दिल में तो महाराज के खून लुट गया। अरे, my dear. Tini thanai salo je BJP o joining khlaimani, oro nukmani, chini Srirampur VC ni Kamalpur ni assembly ni under khopjak VC, o VC ni vice chairman chini takhuk Omor. Bibhinno kichu bhul ni karone, kisa borok matra no bhul wngmano, bo bhul ni karone BJP join khaikha, tini teisa haino hai Bubagra phai malai phaio, bo teisa haino hai Motha o phai teisa kiphilkha, mane nokni borok nogono phaikha. Hingke bobo sikar khaikha, bhul wngkha, kuno na kuno karon twi jeta borok thangna twi wngkha. Abo teisa borok teisa Bubagra baksa phai thansa ni mario Tipra Motha ni wngwi teisa kwrak khai samung tangnai hinwi borok yak tisakha. Kwcharo kisa EM sa. Tipra Motha yakarwi phainani chwng kha bai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha yakarwi phainani chwng kha bai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha yakarwi phainani chwng swagatom. Swagatom, swagatom. Nobagatoder janai swagatom. Swagatom, swagatom. Nobagatoder janai swagatom. Swagatom, swagatom. Bharat Mata ki. Jai. Bharat Mata ki. Jai. Na, atwi kunu gaping kwrwi. Borok chwng sakha bwla je kisu bul karone, mane borok matri bul wngmano, o abono hoite bo thangna twi wngkha, bo teisa haino hai teisa Bubagrani yak romwino tini Rajbari phai malaiwi Bubagra bai teisa Tipra Mothani wngwi thansani mari je naharmung tongmani Tiprasani naharmung, o naharmungno teisa kaham khe samung tangna hai bo teisa phaikha. Khorokbwswk phaikha borok tini? Borok je thanai rokno joto motamuti phaibaikha. Khoroksa boni logi odin joining khainai, bo phaimaya ko bini sol khe chaya. Tini Bo bo phainai? Bo phaijak no already. Borok phaijak no. Tei lachima hai bongo borok hinkhe ba olpo boyosni borok rok, young cher rok lachima hai, tei parani borok rok ba gramni aswk proper city ba hinkhe borok tini phailiya. Aro chini member tong khoroksa Srirampur VC ni 2 number ni, tei chini vice chairman Omor. Borok jotono teisa haino hai samung tangna bagwi phaibaikha.